Bayağı bir temizledim şöminenin içini. Yani o şeyler kullanılıyor muydu bilmiyorum ama biz muhtemelen yakmayacağımız için. Şuradaki parçayı şöyle biraz kaldırınca yine akıyor ama bir posta daha süpüreyim. Evet, içi bayağı bir senelerin külü dolmuş. Temizledim. Tabii o arada şuradaki parçayı da süpürgeye kaçırdım. Torbasını açıp arayacağım. Çok enteresan bir şey. Bu gazlı çalışıyor sanırım. Hem gazlı hem kömürlü. Öğreneceğiz bakalım. Evet, yani şömine malzemelerini hala tanımıyoruz. Şöyle şeyler yine yerine koyuyorum ama muhtemelen yenilemek gerekecektir bunları. Şimdilik burada dursunlar bakalım. Kışın soğuklarda bu şöminelerin bayağı ısıttığını söylüyorlar. Yani bütün evi ısıtmaktansa muhtemelen sadece salonu bununla ısıtıyorlardı diye düşünüyorum. Bu şömine ya aslında evde bir ölü nokta haline getiriyor. Şu duvarı önüne bir şey koyamıyoruz ama bir yandan da evin en nadide parçası sayılabilir. Çok hoş demir döküm şeyi var, çerçevesi var. Bazı şömineler çok aşırı büyük oluyorlar. Çevresi böyle abartılı şeyle kaplanıyor ama bu gayet kibar, şöyle küçük. Muhtemelen zamanının standart şöminelerinden bir tanesi.